de bom menino em atualidade. Atualidade, maneira sempre, da caminho nos está conversar e para tópico na atual de interesse geral, gostam conosco para a bota na altura de gente. Ah, é? É cara que vai mirar no Simão para sacar o meu amigo, sabe? Mas sabe, eu vou passar tempo no também meu amigo de atualidade, me tem um candidato de tempo, então eu vou ter tempo e também sim me cabe conversar, ou sim me cabe, você sabe que a pessoa conta tudo conosco, e tenho conta, então me sabe, eu vou ter primitivo, eu vou ter que pessoa, mas não estou bem até logra, não posso amiga, mas tem uma espécie de pessoa simplesmente não está acessível mais. Mas uma pessoa com o mestre aí, eu vou ter que então está ouvindo e o mestre aí, eu vou ter uma pessoa que ocupa, mas está contente com ela saca tempo um dia mais para vir cerca nós de atualidade. Posso me que conversar com ele e tudo é o que custa que está raci com você DJ, com você nossa DJ. Quem está como pessoa então, nessa sua aspiração, no seu desejo, que tinha ainda para a vida? Olha, bom menino, minha massa que não você. Danke. Mi não vou falar, olha, vai, já passar, já tempo, vai, lá, nós queremos conversar e vacina tanto coisa mais. Mas, já. Tempo não te permite, mas a vez sim, nós está amigo Olfa só, que vem de nós tem todo tempo para nós conversar. Mas também ser reconhecido um pouco mais cerca que pessoa que, claro, não está uma pessoa desconhecida de nossa comunidade, está conhecida especialmente para seu amor imenso, para grande Nankun, está organizar, para organizar evento, atividade, não é grande, não tem seita, solta, socorro. Mas mais ser reconhecido rato por mim com Olfa, quem está Olfa? Bom. Olfa está Olfa. Olfa está salir de uma mama com um tata, nossa 10 romã. Já. Não sei da Olfa. Um gente que gosta de ajuda, também da cupor. Sei que foi chiquito, sempre vital da gosta assim. Sei. Me ajuda a roupa na casa, de minha maior. Como um dia romã mais grande, sempre vou tesouro para bom. Quero para a irmã mais chiquito. De meu caso, me não acaba minha escola completamente. Meu tempo é ETO, que sei, me não alugra cabelo. Mas depois me pôr a seguir meu curso para me pôr a elevar meu mês. Mas me decidi de ir para a me pôr ajuda a minha irmã. Depois de mim, para sim pôr a lograr seu sonho. E agora, não estou muito contente, estou um engenheiro. Com a Yonchi de Hortelina, estava na Corsol, estava na Astúria, então, a mim estava pagando o chubuque na Ambassa, e eu estava na Sparpa, agora com 3 lunas, e daqui, me estava em Corsol, eu a Concosta, com a Ecuminda, com a Ancuminda, que se inventava, se não está na casa. Então, assim, aí, me passa meu tempo, depois, já, Yonchi segue sua vida para a Holanda, e ela segue com seu estúdio, e a me sigue com o trabalho normal, upgrade mês, sigo para adelante, para começar a trazer outro caminho. Mas para mim, eu estava na escola, chiquito, lá na escola, então eu estava em traje de uma tienda. Okay. Eu estava ajudando uma senhora de grande, eu estava vendendo pimentinha, então eu estava pomp querosin, e tempo eu estava vendendo querosin a liter, então eu llena mucho de zeta, liter, mei mushi que sei, então me estava a pomp rom também. Rom de um barri, então agora quando a mim compre rom, me tenho com medie baixé, então me vai por B. Mala mucha por fim, me vai por B, e nama por B, igual e tabaco e folha, mas sei se me gusta, e está malo. Sim, mas como está basta. Sei se estava tão malo, porque me fez chiquito, me estava a den loraman, me estava a gusto, sei. Então, mas sigue. E sempre me atraja de vendimento. Me atraja no supermercado, me atraja de local de cats. Me estava a famosa senhora Sneaker Machine, que estava a parte que eu me tinha, por ele me chamava, vir para cá, senhora Sneaker Machine. Mas, essa é a minha paixão, vende, serve gente. Atualmente, me está trabalhando na uma panaderia também, vendendo, close com meu cliente, então, essa é a minha. É parte de ajuda, me está querendo seguir a cana, de que hora aqui, de que eu vou subir, para sombrar no swag, para costar com o olho, para estar bem back, é parte de ajuda, é parte de serve. É amor para grande, não?
E non sai che comincia a essere la corda? Bom, sì, normalmente sempre mi trovo da te. De mia gioventù mi passa molto tempo, molto viaggio male in ospedale. Anto mi trovo da te un'anemia, ma c'è pisame. Anto cada viaggio mi tengo vai all'ospedale. Anto da te ora mi tengo vai corsau, ti ora mi tacchi da. Anto sempre mi trovo da gusta. Aiuta è grande non per non comere. Per questo ora voglio dire, ecco mi non arriva, non ho per cinta per non comere, non tengo famiglia nel momento e non ti queda sin comere. Quindi mi trovo da farsi così. Pues ella comienza fue chiquito ángela, anto según como vira grande, ma va viva de entera cora. Actualmente lo metí más o menos 32 años viva de entera cora. Anto bota pasa, bota wak, mitad pasa, mitad wak. Tiene un grupo bien grande está reunido. Oh, leuk. Pero mi no estaba tan drenta. Pasa años, prometo, me di no, la que vive aquí con tanta hace. Allora, ma 30, ma va qui con tanta casa, il seguente si va, ma 30, ma mi aiuta da un parte con i bebè, aiuta un, sai, con una pocata buona, eccetera, sina, e Antonio mi chiede l'ideale. E io da me, dentro me, e parte, e... Allora, bisa, è tanto interessante, aiuta i grandi di ospedale, con non può aiuta su mes, con non può come, posso, ya, il suo che broderi, tammi, ti consigli, che mendi... E se con erezione con Olfa da Tanya come, lei sa come molto che ti aiuta un grande come, o aiuta un grande, perché come è grande da spera un zoetro gruppo, però in casa che ti aiuta molto, mi aiuta. No, no, è stato qualcosa di grande, sopra, bota Tanya, hopi, contatto con la famiglia, non, perché è amore della famiglia, non, bota sentire, perché ora che la famiglia non mi va, che come, è come merdia, perché si aiuta, aiutami, perché bota sentire soddisfatto con... Ecco, bota hasi algo utile con il tempo. Signora, ti pirano un tiki mastina, ti ora, ma non ti nada di hasi, per esempio. Dopo vai sinta seca uno, conversa, ecco, sinta conversa, tempi non tempo. Questa bota hai esperienza tambe, maniera da ti uno tambe, che ora che in sua felice memoria, Maria Hart, dava un gene che ti gusta tra flor di papel. Di crepe papier, anto ama sia hasi durante di mi malesa na na cosau se che serra ma sia tra, anto un dia mi di no, la gami tra un bocchetto di flora ando mi tava i beva Maria, tava i beva pa show Maria pa emira, ora ma mi iva e bocchetto di flora e la queda assi na contento, queda bisa mi bossa a mi tambe ta tra na, anto e ta bisa mi ta tra crans cu tura sera, mi dico ne mi tambe porpero, mi no potrà e ronce di e crans, ta come ti incontrai? Anto e la vin signami come ti incu mare cu aia, dice assina e ma sa bota haia hopi esperienza di e grandi na, anto te ave mi ta tra na. E conoscimento, ne sembra che è da un parte opi bonita di grandi, e traspasso di conoscimento che bota è nel momento che bota in contatto con nan, mi sa frequente, meno to cu bota apri pa scuccia e sia di nan, tam so si ta mette un cos cu bu mister ta apri pa scuccia di nan, sia di nan. Sì. Hopi bia bota pensa, ai no, mi sa mio, no. Il sistema cu nan a hasie ta completamente otro, però a ferraforo poi llega e conclusione poi llega e mi è un prodotto, poi llega e mi è un cosa. Pues, e sei. Tambe, mi stavo da dentro in organizzazione di molte tambe, però secondo tempo da vai e molte non davvero un poco lavoroso. Tempo da cambia. Sì, sì, tempo da cambia, in tal maniera tempo con noi in Lanta. Prometto mi a, prometto a me mi a vai tra, ora scolibario a cominciare, mi stavo da tra merdia na scolibario, na una volta ti muccia non terribile. Come sarà purva di educare e muccia non so. Na casa non ti in un'altra maniera, na scuola ma inter non ti in un'altra maniera. A tarde mi ta esigi un altro sistema, perché il sistema è mi nota porco, ne. Però mi tengo bisa, mi ta hopi contento, con mi por a tocca reacto un par si. Sì. Perché ora che na grandi, ota mira non, anto. Que me è un piacere, io frau, come vai, io frau? Ma mira, uno che stava da hopi trabajoso, vestina su uniforme di guardare preso. Mi dico, ne mi aiuta a me, e dico, mi sì, io frau, danke, io frau, danke, io frau. Questa volta senti il gozo, sì. Vuoi por aiuta, tocca, pa nanto, e rispetta che è da cu. Te ora qui na grande, tanto io frau, che tu vai? E mão firme aiuta. E tava tá difícil, tava tá tendia com, ah, vou me ser a rabia, um tique. Non per non sapere che non è così, però
ela logra assim. Pois me estava tata um tempo também me aiega de ajuda de Fundação Artinis, que está uma fundação de artista na riva em cenário. Me nota cantante, pero me por ajuda sim. Me nota cantante, pero me por ajuda sim. Me por ajuda, vou escutar o tono, vou saco, hey, vou tenho câmera, vou assina, me ajuda muito na água, vai para a reina de carnaval, me ajuda a prender o pancho. Pois, você ajuda, ajuda até, que me bota a fazer coisas com amor. A me querer tudo coisas vou pôr, se vou fazer com paixão, anto com amor. É parte musical, você lá ganhou, não olvida, olha o que de parir uma basta musical. Conta com o Olfa banda musical. Yo, você. Olfa tem, eu lembro que estava maneira minha tata, defunto. É coisa como isso foi minha tata, sou minha tata a porra tu com a tua coisa. Eu estava com a tua, uma orquestra completa, que vou chegar na sua casa, na casa, uma orquestra tem. A minha tauíri, me fora toca em Maraca. É doce na eco, de coisa onde mais fácil. Pero na minha casa me tem um piano, me tem um quarto, me tem guitarra, okay. Me tem maraca, pero Olfa tá bicho com Deus. Não, eu sei se a passar me for bem. Pero me tá querendo com, me tá vai pôr, tô com tem tempo para sobra com. Vou ter gosto de gente, se vou pôr toque, me tá sinta bem, era uma homem de hora. Esta cita toca, se quiser, ai não, me tem desejo. Pues. Me tá querendo, me também botou um tempo. Sim, assim, viram o seguinte projeto com o Olfa também. Que Olfa tá querendo? É piano, é guitarra, é quarta? Me tá querendo bastante, é guitarra. É guitarra? Sim. Ok. É guitarra. Mas é problema, tá? É... Esse é o meu problema. Então, a minha mulher gosta de minha unha na largo. Né? Agora que não está cortada, eu trouxe um mic que toca guitarra. Mas não volve a crescer, vira largo, eu trouxe sim, sim, eu toco guitarra. Mas eu espero que venha aqui, sim, eu vou pôr. Não está guaco, não está que corda, ou ele pede guitarra. Não, que só se compara o tempo, não se diz, assim, qual é o guaco, qual vai a guitarra. Ou se ele diz, mas aqui, mas liga uma guitarra, uma piano, toca bem. Ai, ai, ai. Uma guaco. Ah, eu sim. Olfa, recentemente, é 60 plus recre, a minha vida com esse nome bom, recre Sarroyo, sí. A cumprir muita idade, você sabe, nós a conversar, via passar também, riba de atividade, uma atividade, nós riba de dia grande, para poder comigo aqui, o que copa Olfa é dia de grande, tá, danifica? Bom, está um dia que vou pôr uma mais, mais na nossa grande. Né? Uhum. É um tour dia da dia de grande. Para uhum. Dia aí, eu vou escorrer para dar um toque mais, uhum. Mais alto. Então, por para celebrar com ela de uma maneira que não está desejada, para não sentir nada bom. Para não sentir que, hey, agora está meu dia. Para que a gente vai sair para nos banqueiros rato. Sim. Então, quando você tem uma celebração, você fala de uma maneira de nós, bonerianos, tem um portrato mais bonito de um mens erguer, que você quer que não conhece, que você quer não consumir, que você quer que... Mas você faz ele de uma maneira interativa, que é grande. Sim. Esse é o Recresarroyo. Esse é o grupo de 60 plus de Terra Corá. Nós acabamos há 33 anos, então nós estamos aqui a ser com algo outro. Mas nós celebramos de no seno, mas nós queremos celebrar com outro grande, de outro barrio. Então agora nós pensamos, ok, vamos fazer um mensagem. Então nós vamos para invitar a turma, só está um cancha que vem, nós podemos usar outro cancha, mas botar aqui também foi outro, e só está sali. Então, nós fazemos duas semanas para competir, então, uma semana para a final. Pois estava algo tremendo, tremendíssimo. Uhum. E estava uma nossa grande, não havia muita. Não havia muita. E parte com mais, me dava gosto, está agora com o botinho mata esse um. Sim, vendo que mata outro. E sei, está esse um de mais duche. A pessoa está chegando e disse, já! Vou tenho, vai! Rala para mim, massa! E pide demais duche
di dengue vega di vota consumi a mi me sta da consumi mi alma ma c'ho più spero ya chi non scherzi e di incubai anto ach nos a nos passe e pro me dia ta vota dia 3 na una nos saca e dos nanco a 30 cas pro me e sei na a classifica guardando dia 10 pa estan dos tambe anto di dia 17 nos sta vota tin e final pa saca e campion anto e campion a risultare da orchidia non sta a metà di però non si passa un cos e dia e cutava da terribile tu rende faltando un ene per 30 casi e numero come se non chiara cai no e sei mi te chiedo se mi te chiedo tu rende cu entre tanto on e wegi te riconosce e struggle che con vuol falta né a numero 2 per salire non è mas che ironia non è mas che con un volto e doi e non da cai 6 da salire 4 per 2 e su un come se e non chiara salire né del capotero me era visa però era da echt hopi tension nossa grita nossa bula e costava da hopi great da hopi great anto dia 24 nossa volve bene junto per sopra dia 17 papà e final botti emotion botta cansa sì. Anto papà e una premio che sei sì. Na nossa volve pone un extra dia di una nossa celebrato da volta sì. Tinco i beve coi come normal e nossa parti regalo per tour partecipante e poi non si aduna e stanco a Kaiden e campion, subcampion e di tre lugari, non si aduna un carino extra e poi paranda sigi e paranda sigi sopra e inanda a me mi ha celebrato con la mia assimenti anche, stavo tornando un giorno dopo però mi dice, non sta qui non cava, l'hanno celebrato, non si celebra. E nel momento in cui tu rende a vai cas, non vai cas contento. E dia ei, se vi ti mach visa, mi lo quer approfittare per me che non sigi, mi quer approfittare di amadanchi tambe, na estanco a cooperare, pacco e mense argenit, per sopra, ya, sin cooperazione, ma non ti queda clà. Anto, mi tengo gradisci real to real, un compagnia, puta mi you humber, anto mi tengo gradisci tambe un amiga Joella di Flow cu a Ortogano se tas di Flow cu nos fora pone e regalito na gading e dos persona cu di corazon tambe cu a Sacamang e Yuda ta ponere grill anto cu Rena si Flower Shop mi care ya manan danki pa esei anto danki pa turenda na cu ayuda durante 10 so 3 siman ta basta mi ti un sobrino cu mi ti cu gradisci masha hopi me scuta Raini cu ta un mucha special eta un sobr un mucha special però eta ta te tur dia pa dun yuda tanto tanto osha mi te tanto osha mi te pues mi eta un mucha masha intelligente cu tambe aiutami masha bon mes pues ese eta ta e parti di esei anto e carioche mi ha siele pa plataforma maniera nostra pa piele mi ha guardo PD do di plataforma si mi quer a organizze e algo con mi gusta e parte musicale di isio sì, sì, e trigger musicale te non sta bene non sta bene e tono non sta bene e tono ma partecipate in vari festival anzi di canto foral Mutterdag non stava da hasie mi da chiere con tappa di 18 anni a largo mi chiesa e tava ta pro me festival dopo sono di no non stava si è show passo a chi non tu rende ta canta tu rende non su no. Ste di premio non si è show non si è show uh-huh. Non su che gana trofeo cu no non si è show si sì, dunque pubblico un cos na momento quella era un show non sa haia mas regalo di organizador cu ta un signora ende grandi dame un signora Tecla uno sa assi na hopi regalo mi pensa wow non si è garoche per non si casa o passo e la vira un show andrà la vira un cosco masha grande mes lamentablemente ya non si può seguir con ne mas ojalá con lo ti un organizador con lo por tu me ofre per sui cose tata algo masha bonita mes e ti invita che eri seguir la guarda apprezzavo il suo segno mira e cario che so caba chi impacto e l'assi ma in ciò si è vira un cos ma è bisa formal in terzo show e persona di un bai harmi in terzo show e le vira un cos tremendo E carioche la cai di Montera, stava tanti gente che nunca ta sa chi è un carioche. Anto, non mi si spiegheranno. Sì. No, a me è un po' caldo, però mi re, schibì, anto,
Botacante, ora che colloca a mia botacante, che men, poi penso di sì, come questa ta, in Augusta. Che men, mi por spera, ta vai bing mas. Porta mas a show di carioca. Portava, sa, después, portava después di tempo, qualche un'altra organizzazione, tamme, che assi è, che men, ma si è per mi vai canta. Sì. Ora, come me, sa, si un po' vai canta. Qualche altra organizzazione, assi è. A mi te si fa canto. Sì. E cantamento sempre, Olva, non so se è una duce, è una relajabu, se è una di tono, o band di tono, e punto tajo, onku, ehi, basaka o emozione, basaka o energia, ehi. E karaoke, buono me se è cantante. Sì, è pieno, karaoke, nanku, karaoke pa kita stress. Sì. Pa canta malu, passa bon, haribo mes. Sì. Canta con i loco, arrivo mes, quita stress, e sei da karaoke. Sì. Ora conosco vai play con nostra cantante da professional, ora non sinco subito a rima, una bavaro pagata, sì. Pues, pa ami, sì. Non si sigue gosta da nostra maniera. Sì, i karaoke con vai bimbi da chere, sicuro, pa e grande gruppo, non pisa 60 plus, obi bia, te canzionan, cu te pisa, algo te canzionan, cu... Bota blu bida me se canzone di esisti ora con bota denka rebe se ehi e canti che ti esiste e insomma mi ta rebe insomma e ta corami mi ta gusta bei karaoke anto e ta ironia con ti hendi ta gusta un tipo di cantica che me forene che subi bossa ah no e shocky ta mariachi ti canta e shocky no ta tal cosa canto ma non fate bisa e parte di la gastreas e parte di bossa. Yes. A me ora mi llega karaoke, pero me cosa que no estaba a mí, rata de dos patas llega. ¿Tal vez su canción favorita? Masha me gusta. Sí. Mita, masha me gusta, ya. Sí. Me gusta. Masha cantica de Paquita, la del barrio, mi no sabe de cómo. Entonces, pasó, está puto. Palo, casualidad. Porque ni mita papi con mi cliente, no estaba tan mencionada, netamente karaoke, no estaba tan. Harry Angel, es canción clásico con no por falta de un karaoke cual te rata esas patas, vuela paloma blanca, tica, simplemente con no por qué te fuera el karaoke. Yes. A mí me gusta más ya pobre pistolita, eso no disparas nada. Sí. Pues, es esta karaoke, have fun, sí. Goza Harry, ¿verdad? Olfora Olfawak 33 anni recresaroyo momento con Olfa 33 ka work con Olfa te mira e crescimento e necessità di e organizzazione qui. Bom. Ya. Yeah. Tanto tempo non comita den, poda mira ku e tempo ta bai, e tempo ta bai e membro non ta mirando grandi. Mi attendi nan. Ora ku ama llega ya no te mas. Pues, pues no sta Bota comincia a sentire falta di massi gente. Il gruppo non sigue esistendo, ma sigue a massi gente per poter seguire. Per poter seguire aiuta, aiuta non più tanto come poter. Tutti ora non ti aiutavo. Ma tutti ora a me mi stai un aiuto. Ti obbligavo, mi stai un clopio. Sigue. Bota di un buon cammino da sigue. Ti ora poti ingannare e entregare. Però non mi stai un adunavo forza a trovare, mi stavo no. Non è stato, sigi. E se non è una direttiva, non è purba, il presidente ha fatto il suo massimo sforzo per non por sigi con il gruppo. Mi spero che, ya, stanco te, non è molto contento con lo quale non sta si fanno, e non è molto agradecido, non falta un chiamars, non può faltare se sta male, non può faltare. Però non nota falta un chiamarsi, cioè chiamarsi per andare a hobby è importante. Pensando che ti dice, ehi, portate qualcosa per me, che bin wak, non può passare sempre. Claro, sì, claro, così. Noi stiamo riuniti ora qui nel centro di barrio Amboana, sopra terra corata di construzione, noi stiamo riuniti per chiamarsi. Non ti costava nulla per passare, per mira, dato caso, per gusto, che mira membro e ora è nostra. Atendi il assunto di membresia con nota nada wow, algo con un simple, un contribution chiquito per l'una, anto bota vera membro, anto non sta sigue diverti. Mi sa che non sta di bocht, un tiki di cabamenti ai. Chi te vostro plane sempre per fin di ai? Bom, sempre nos planes ante, però ainda nos no ha
bisa precis kiko ta kiko bita kere den luna agi ku nos reuni nos a maioria bia nos sa sali nos tabai kobe ku nos grani nan nos a nos a sinan sena di pasku na regalito a sina ti ora nos a celebrata ambe sempre class sempre class ta suarta pi tanta bai ke stanco ta mala mucha a pe ku nala na ore un tiki pero e ai ki ainda nos no a planiele pero casi sigur si sobra e seta algo ku nos un sa faia ku ne E la nostra sincera olfa, COVID a bini cambia o picos, COVID a para o picos, mi immagino mi se che posso andare, nel momento in cui posso andare, mi se serio che non posso posso andare, mi se era stop, tu claro. Rincontro, come si sigue tenere contatto, sembra, e gente e decide ta su, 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 passa dia su maniera di entretenere su mes e chiamarsi. Sì, e tava da hopi duro, pa sopra. E già marcia e non sturta contro l'altro. E sono con te un dolore, sono con te un coach qui, non sto a conversare, non sto a... Però è stata un po' difficile, ma sopra... Buono, può passare se cattur pareo, però non stava a plania, non stava a parte qui, o tombia, a abbandona. Non stava a pone sen junto per comprare un pacchetto di frutta. Cosa arriva? Mi va banana in casa, cosa arriva... un regalito con nostra haia, ma sa cosa haia, ma pida pida cosa, ma ta iba nan, ultimo nostra haia, self-test, ta me nostra duna nan, nostra sia nan, compa nan, sia si a caso, bo senti algo, ma la sina, che me, eta e pandemia a pone cu, ec nostra aleja, fuori nan un tinki, pero manera cosa drecha, non stai, mi da spera cu evia chi nada lo por, volve pasa a sina grande, con nostra incolaga nan, pa sopra, bo ta senti hopi falta di nan. Sì. Non è una parte di bobida, eigenlijk. E mi dà che era vice versa, e ciò che non mi sa che sarà in casa, non può sali, e che non sta sincero, del gruppo che tu rende subisti, perché sono del gruppo vulnerabile, del gruppo che... Corretto. Ja, un cosa passa, ta nanta, ta promena, ta cosa, pues... E ta hobby duro, e ta hobby duro, e ta duro, ainda, per sopra, ora che è corona, a volve come sei sa cabeza, non ti sento bai wak. Con panos por sigi. Sì, sì. Però mi dà che eri sicuro bossa ad un motivo di esistenza, bossa una mostra che ehi, non stai per grandi, e grandi ti senti bombini, e a morta a me che ti vieni di sicuro bossa banda per entretenere, per aiutare, e sa, in anta me sa che ehi, se ti un cos, mi porgi su un telefono, e chiama, e pidi. Claro così. E aiutanza. Sì, claro così. Presidente, sempre te, è un po' di riega, ma lie, so, ya, yeah, a metà, voglio a mamma, mi tengo a compa, mi riega, so, a metà patta mobile, però, sempre il fa te, anto, e hai a chi, nostro presidente, hai a e onore di ta cittadino di onore, ma so, trabona volontaria, che ta ha sicuro algo co, echt, co gozo, pa sopra. Ta un cosco bota se volontario, bota hinga turbo tempo denje, anto e ai aki por fin bo bisa, quella haia su riconoscimento di ta 30 anni segun ami of me of pintipico aia come presidente. Quindi e gruppo tin 33 anni, anto segun ami e tin come 30 anni cava na cabeza di e gruppo, anto no porchi te fe nan pa so membro na no che. Ok. Pues, non ta papia offer di nada di essay, pa sobra ta e mese queda e nante dia ku emes, pero ora ku emes decidi ta me, no po vai, pa sobra na nota la que vai tampoco. Pues, así na e da vai, que men, echt, e ta un persona ku e grupo stima machatando mes. E Dios unie fortis a lupa e sigi te, pa nanta e so manera alfa de visa, ora è che vai, non è che la che vai, e vice versa, tampoco che vendi, ta papà Dio si sono con forza per sigi. Olfa mirando e trahando o cerca con i grandi nan, che cosa con Olfa falta, bonero, falta per gruppo qui? So che abbiamo da tenere, per esempio, molti nanno a scuola, falta più docente, falta più personale specializzato, falta più... Però ora mi vai in e gruppo qui, mi penserebbe gruppo qui, che cosa con Olfa, da lo che falta per nan? Pa e gruppo mes, la ganos visa e organizzazione, nos falta volontario, si tin volontario pa aiuta, anto ora e bo por hasi hopi mas cos. Pa e persona nan mes,
mi da chiedere quizás un tiki más atención del cuido, pues anche una por llegan a una cosa más fácil. Pues yo tengo ahora unos meses tengo que salir, por ejemplo, presidente tengo que salir con una papay instancia, una papay, una papay, cierto aparato, una con antimestre. Pues si no para arriba, es sei, no te queda claro. Yo tengo que de una manera con una tour por llegar a una help medal, una con una mestre, para por para não por si. Quizás a tua ideia com vice-versa na minha instância, na minha oferecer serviço na que na mão de vice, por exemplo, contactar você, ou dizer, ei, você aqui com uma paluna, não stay, não está bem, não está se inventar esse chão que comester, então, possivelmente, vai back, feedback, me sabe, me dá curva, pensa. Sim, me dá a mas quizás também, la ganancia de nota tour está móvil tampoco, nota tour por llega, por ejemplo, para ver si petición, no tiene hora, Ahora sí, ahora si petición, tengo que ir aquí en la página de formulario, tengo que ir ahí en otro poquito. Mucho papelero, mucho papelero, mucho papel para llena. Entonces, después ahora que acaba llena todo el papel, no tiene nada. No tiene nada, entonces, ya, bota fada también, ¿no? Pues sobre, más llena, todo el costo que vos van a pedirme, pero todo, no llega nada, entonces. Ese es lo cual nos falta más atención, no para eso no de nosotros, más atención para turnos grandes, no para vivir en casa. E sei non è sopra, non è viva, non è in casa, tem coisa che non ti mette. Claro. Ho viaggiato, non ti passa, non ti viene cerca di noi, è vero, è un papel, per vai direi a bagno, per se sa che si sei, però after off, nada, non ti viene a fuoco. E se sicuro che algo con mister da bomba, instanze, non, claro, mi chiede sempre da junto, non sta llega un cammino che mi di. Non è una parte, però mi chiede anche se organizzazione, se mi join, o almeno se mi chiede per buscare una soluzione, un alivio, per fare la parte di vai qui, vai qui, papella, non sta arrivando un cammino. Sicuro che sì. Voi siete 33 anni, come si mira il futuro? Bom, non sta vai bene, non sta sigue, non sta sigue, te cammina con, non si arriva, non sta vai bene. Anto, quizás un día voy a invitar al presidente Mes a expresar su pensamiento. Anto, lo tengo muy great. Quizás un día, por tanto, nos saca un tiempo. Anto, ahora nos directiva por ti. Anto, voy a hacer un tour y tools de manera que me No sé qué debe hacer, me estoy viendo con un día en una reunión con nosotros por ahí, pero también hay una idea más o menos que costa. Antoco, portavo il fanno spuma un pari e lui dice, no, mi tammi che... Sì, claro. Che sigue? Non sta pone, non si ora che un programma, è l'ultimo giamarsi di luna, tabira un dia pa un membro, non sta scoglie di lantà, pa e por preparar, e tabai mostra con e la desarrolla den e gruppo recresaroio. Sobre recresaroio, ta recrea e desarrolla. Pues si vota bien en grupo de recresarrollo y no a desarrollar, significa que no hace algo rubés. No está base con algo rubés. No está recrear, por ejemplo, no comienza a genir eso, pues no está una bola estable. Okay. Nos tiene tres equipos de bolas. Anto, mayoría ya no se sale subcampeón okay. contra una dona de bolas. Oh. Anto, non ti faccio prova. Sì, no, amica, mi mese da prova, dicevo solo. Non è grande, non assegnami, wow. una bola, se sono meno dato da por, non assegnami, assì. Pues, vota a desarrollare. A me dame a desarrollare. Mi dame a desarrollare. Sono assegna, ho pegoso, come non stava da sa. Ho pegoso, come non stava da por, mi assegna, non e non. Anto, e ultimo simano di luna, non sta laga, un di grande, non assì, e programma, e. Entonces, ya no estoy para ayudar, pero nos que mira con cada uno está desarrollando en un mes, cuando está elevando en un mes. Entonces, ya el uno aquí también está. Pues, si vos están aquí, no sé, ahora vos están llamarse, el último llamarse de luna, nos está comenzando el setor, na centro de barrio Amboana, pero vos están por ti una idea de cómo es costa va. Me está conversando aquí rato con... E sono tras di camera e ho acco di un spazio di pensare. A me è great per non stressare, ma per stare a casa non sa, non conosce, non può dire, però sì, hai un visto di quello che posso fare. Pues sei, mi ta baie de bebe sei televidente, mi ta spera e concedermi a petition, per posso andare a me un visto.
Olfa mai agredi tenne di sia lo che mi nota bata sa, lo che mi nota bata por di un gruppo. Sì, che men, sì, te muso be forza sì. Di un gruppo, forza di ti tanto ende unto e trove e passamento di conoscimento di un po' di altro. Di un po' altro, sì. È algo upgrade, è algo upgrade. Ya, ti ho più gente, o quizás la mia con la tua vicina, tu chiamas, tu chiamas, è un peso, e non è un peso, è un gozo, è un coso, un po' curva, mi sterdi di G. A me, stava tan male, ok, e avete 6, ma io ho assinato un aia, come un paralisi, mi tardi di curva, ando ma chieda un pari luna sin pura vai. Pues mi estaba bien así de mes, lurna en la puerta, suay nampa na mira, a pesar de turcos, mi está bon, que man, mi porcana, mi tei, pues a mi está suay nampa, pues a na noari, mi está bon, mi está bon. Pues a, sí. Pues a bota sinti, falta, día, pa bo bai contra con una bota sinti, e falta ahí. Ech na abira, ech un party, divo pa den, pues a divo mes, cu, no, e día, e religiosamente, mi ta bisa mi unan sempre, già mars mi ta na incontro. Ya? Si algo passa, guarda nuovo borbo sa yamami. Mi no ta alcanzava lo promesso. Mi no ta alcanzava lo promesso, sì. E non rispettare sì, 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 algo posso mi stai mi, manda message, un cos passa, despois. Passo già mars tan religiosamente, pa mi vai. 60 plus. E non interessa. Passo nanta guardare a me. Passo se mi queda sin vai, telefono da comisa. Una vacchetta. Da mia ve, chi che passa ve? Asina. Sì. E tu mi scopo molto, devo molto nanta. Lo che queda è pendiente, vanepa, un show che queda ve. E se ti parli di attenzione, ta me olfa, è amore, cu vice versa, te i tambe. Cu, non solamente olfa ta pegana, nan, però vice versa tambe. Sì. Non sti in Felix Nicolás, ta ve, ta un gente cu. A 30, e non ti ho più anni, però è un po' anni anche e ti aiuta Masha ho più mes, ho più mes. Non si mette di mas Felix Nicolás Assina, per venire un man, per non spogliare il gruppo. Anto, ya, non si Maria Serò, se sei tanto scocchi, se ti sono da preparare di vez in quando. Presidente também te ajuda, Ilfa também te ajuda a preparar algo doce, mas o turismo também se tem algo para comer. Então, assim, né? Que bem, não está um diretivo chiquito, mas com roupa e espírito. Ok, aceita e grita. Olfa, eu trouxe, Miku, Oloshi, não por aí, não me acuerdo, mas já. Al menos, a nossa conversa é um pouco mais ampla, não se legava também a televisão de ser a conhecer, com Olfa um pouco mais cerca de cultura e assim, claro. E chiamata na abo cu tana cas ei join a gruppo bo mesa ten e traspasso di conoscimenti cosa cu bota si cosa bu nota pata sa cu por si e tame parte di essere ya o più importante col fa mention è parte di essere recrea non dosta vini hundo che mendi non so de un tempo cu pi costa cambia o fa claro ta sigi bai tu o santa cambia pi costa bere digital tame che mendi sei tame mi te chiere bo santa anya bo sanku tengo guia e grandi na ki den costa cu ta bata papel per ora che bere digital corretto. Sì. Pues televidente sa che tapata otro actualidad Olfa Masha dangi pe tempo la mi desea boi directiva opi ayamas opi benisho opi salu e salu na prome lugar paso sin salu no sino por así nada otro que me vamos a encara un vos a miembro na opi salu opi forza opi paciente anto dangi a nombre di te che era pueblo completo danki de lo che bosanta hasi e si gia se mi ta confio cu lo bini mas man pa aiuta bos mi ta confio cu lo bini mas cara no bota me pa hasi ora jo mas grandi mas man pa aiuta e tambe mas pa aiuta carga e bonita proyecto aki danki e sa che ta pa ta attualidad a mi ta veli te prossimo cachorro.